Rauno, selliseid mänge võiks vist rohkem olla, kus vastused nii külalislahkelt kohe alguses selle edu ära loovutavad, et päris selline huvitav algus. Jah, et algus meie poolt oli väga hea, et saime kaks kiiret väravat ja selle tulemusena meil oli nagu edaspidi nagu lihtsam, aga kindlasti ei saa rahule jääda sellega, kuidas me pärast kahtlasti ära kaitsime. Tammeke jah, näitas pärast seda hambaid ja et oskavad mängida küll, et suruti meid seal oma poolele ja oli päris raske, et mida Norbert vaheajal ütles? Norberti põhisõnum vaheajal oli, et kaitses on vaja kindlasti kõvasti juurde panna, et me ei tohi Tammekule mingit võimalust enda ja nagu näha oli teine pooleks ja paremas. Me oleme nüüd siin viimastes voorudes hakkanud päris nii-öelda omajagu neid väravaid lööma, et see ründepool on läinud nüüd paremaks. Me oleme teravamad, otsustavamad seal viimases faasis. Jah, et me oleme treenis ka nüüd palju suuremat rõhku ründemängule pööranud ja nagu näha, siis on ka põhjad. Sinu karjääris nüüd üks selline kõva tähis tehtud, et oled löönud Premium liigas juba 10 väravat sel hooajal, et palju nii-öelda see hooaja lõpu eesmärk oleks. Jääb saladuseks. Ja kindlasti täna oli hea uudis ka Tallinnast tuli, et Infonet 0-2 kaotusseisu mängus Kaljuga viigiks, et läheme tänasele õhtule vastu liidritena. Jah, et Tallinnast tore uudis, et Kalju mängus viigiks. Siin ei jää muud üle, kui järgmine nädalal Kaljut võite ja tabeli liidrine. Okei, aitäh sulle. Norbert, Tartu oli täna üsna selline külalislahk, et mäng ei olnud alanudki õieti ja juba oli meil 2-0 edu sees, et kas see natukene sellise esimese poole plaane ja rütmile ei veidi sassi ka? Ja kaks tükk ära lõime. Ei, pigem oli see isegi ütleks hea, sest et Tammeka, okei, üllatas tõesti üllatama järgmisel siigilla. Tagant üle seitse olukorras, kus neil on positsioonid välja mängitud ja me olime tegelikult just rõhutanud sellele eespressimule Sapjärve osapoolt nii-öelda. Aga tegelikult Tammeka nagu kaitsefaasis üllatas meid, ütleme oma mänguga nii palju, et me ei mitte kesipoole, miks öelda ätme sellega. Meie enda kaitsed oli muidugi EFO ja mängu ülesehitus, ei suutu täitama ülesandid, et piisalt kiiresti nagu me ei jaganud ära väljaku seda, kus see ruum on. Nii et selles mõttes ikkagi kiired alad, et nagu vajalik selles mängus, et saaks nagu korraks nüüd hinge tõmmata. Ja poolar pidi ikkagi tegema konkreetse tiimtoogi nii-öelda või meeskonnaga rääkima, et mis moodi teine poole vastu minna ja võib välja, et ikkagi sisse ei maada see mängu nagu korda. Jalgpallis on kaks poolt, on rünnak, on kaitse ja kõige olulisem on nende vahel ka tasakaal. Praegu me oleme nüüd kolmes viimases mängus löönud nii-öelda nõrgematele vastastele 13 väravat samas. Meile on nüüd löödud viimases viies mängus värav, et kummaga sa praegu nagu rahul oled, et me oleme hakkanud võibolla paremini ründama, samas kaitses päris kõik ei ole veel korras. Ei, siin ei olegi selles mõttes nagu rahul olu, et me teame nagu nüansse, millega ma tööd ja loomulikult hea on see, et on näidad edasi minekud see rünnakud puhul oluliselt. Kolm mängu on korrekt löökide arv ja on korrekt väravaid löödid. Ja meid on nagu raske kinni panna, kui kõigil ei ole kerget meid kinni panna. Aga kaitse on jälle see, kus tuleb tugevalt fookusse võtta. Ja mis mõttes me kogu aeg seega tegelenud, aga nagu jälle tuleb nagu panna fookus suurem sinna peale. Teatud asjade suhtes me näeme, kus me ikkagi vastased teeme elu nagu lihtsamaks palju. Ja tegelikult me nendega oleme tööd teinud, aga noh, jälle võibolla õigel ajal õiged õppetunnid. Mis sa minna veel nõudlikumaks selles vaasas, et ei ole päris rahul olukolla kummaski. Noor Rauno Sappinen jõudis nüüd 10 väravani, hea saavutus noorelt mängumehelt nii varajases faasis. Ja kindlasti, et on selles mõttes ju meile näidanud see aasta, et ta oskab väravad lüüa ja hea on see, et ma suutis ka olen suutnud see aasta üldse nii-öelda seda rolli võtta, mida on vaja andnud. Meil ees on raske ja on pigem hea meel jääs. Saab ka hakkud seal oma tööd suuda tõsta. Ja noh, loomulikult täna jällegi väikene kingitus Infoneti meeskonna poolt. Nõmme Kalju sai nüüd jällegi vaid ühe punkti juurde ja me oleme vähemalt tänasel õhtul tabelis liidrid. Kui oluline see on nüüd minna selle Kalju mängule vastu nendest eespool? No igal juhul nagu olla eespool alati vajalik, sest iga punkt on arve ja kui sa saab vast mööda, siis see, et see on parem positsioon. Ütleme üldse edasi, siis turniir arvestades, nii et iga juhul on väga oluline, et ei ole suhtes punkte võtta ja meil on nüüd selles viimaseks mängus selles voorus
kindel suund, kuidas mängu minna. Arvestades seda, et kuidas me oleme nüüd selle rünnaku nagu hästi käima saanud, kas võib ka oodata seda, et me ei jää nagu seda viiki seal kaljumängus hoidma, vaid läheme ise teravalt peale ja üritame seda kaljukaitse praegust haavatavust ka ise ära kasutada? No seda kindlasti iga mäng oleme ära, iga mäng tekib momente, mida näiteks on need nõrgavad meie osta, et iga mäng nagu tekib momente, nii et meil hulleme ära, meil hulle lähme ju võttes seda mängu võitma, ehitad üles, et meeskond nii võimalik, kui võimalik selleks mängus ja samamoodi saab olema see laupäev.